Aduh, kakak sepupu lapar. Nggak ada makanan apa? Ya Allah, beras aja udah habis, tinggal batu, Dek. Ya udah, masak aja batunya. Itu enak tahu. Emang iya? Ya udah sepupu masak dulu ya batunya. Sepertinya udah matang nih, Dek. Lapar. Buruan kakak sepupu udah lapar. Ya udah jadi. Wow, enak. Kenyang. Makasih kakak sepupu. Hah? Kakak sepupu kemana? Kan kakak sepupu udah meninggal. Kakak sepupu.